Bharotborsho gonotontro ha wo ei raja ni ha ebong bini proja no Bharot haktor hayong wo jalao mari ha. Mari paimo ni yakgu wo takhu rao, tini bai 71 bosor por wo, ei bo tini ni sal wo 71 bosor bibhinno rajnoitik dol ei Tripura ha wo sorkar chai thanng ha, ebong tini ei Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ei Tripura ha wo Tripura ni bini bsa rao no adhunik jug bai mle ye chole mai mano panda wo sikha ni protisthan khe na ha, bini naithai nuhthai bo tang na ha, ebong desh bidesh bai mle ye jogajog khe ye bini ha no ebong bini proja no tre bhobishyot ni baoh wo kaham khe tuisa na, ma sikha dikha dikha unnoti khe nani baoh wo chini 184 jon raja ni thing yo chongthang Maharaja, ei chini paithak ni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Abo bini yakgu wo chini Bharotborsho ni loge yo merger agreement khe ma thanngmo ni yakgu wo tini bai prai 1948 ni khe tini bai, 1949 ni khe tini 2020. Prai 70 bosor, 71 bosor kai thanngmo ni uklau wo bibhinno rajnoitik dol, Congress ongthou, CPM ongthou, dirgho bosor Tripura ha wo sorkar ni godi yo tong ye, chini Tripura ni itihas no aste aste smo ye khui ha. Abo ni yakgu wo 70 71 bosor ni poro 2018 nirbachon wo rajyo wo BJP IPFT sorkar ongmo ni loge loge no tini yo chung 71 bosor por wo sorkari babe yo 2020 ni tini ni sal 19 tarik August, tini ni sal wo no chung poila sorkari babe yo sara rajyo wo office adalot ebong somosto rajyo wo chuti ghosona mai ha takhu rao. Ma ye thanngmo itihas, klung ye thanngmo chini itihas, abo chung no smai ye thoiyamo chini bongso abo chini riti niti ni chini yo suru khe ye, tini chini raja ni itihas porjonto smai ye thoiyamo no chung tini yo jati ni samung tang ni hing ye phaimo ni uklau wo Tripura ni joto kongthai bara no tini kha ka ye no jora rimo ni uklau wo tini chung sorkari babe yo tini 2020 yo no poila 19 tarik August tini Budhbar ni sal wo no somosto rajyobasi ebong somosto rajnoitik dol ebong somosto sorkari office adalot tini no chung poila chuti ni sal hing ye, raja achaimo ni sal hing ye chung mailai jao takhu rao. Abo ye tini yo chung khaha khe tongthao ye tongnai, kha kalai khusi khe tonglai nai, abo ni loge loge ye chung khaphang pho tei pho manglai phi ou. Himba bekhe ong hing khe, lai thanngnai asuh bosor wo chung jodi taha skang chini yo sisa mi ong khe, abo chung jodi taha skang chini yo kau baha tongmai mi ong khe, abo chung jodi taha skang chini yo chung united khe ye jeba chini dopha ba chini ha ni, abo chini raja ni itihas, chiro chorito je smriti, memorial tongmo rao no, mo ye khuiyamo no chung uchih thanng phi ye tini nai bo chung tini amani taksa skang ni chini yo sisa mong khe, hoito ba 70 bosor nai ya ye, 20 bosor ni chini yo pho chung khemai khamo, ba 20 bosor mai ya 30 bosor chini pho khemai khamo, 30 bosor mai ya 50 bosor pho mai khamo. Kintu chini Tripura ha wo bibhinno rajnoitik dol rao, upojati kongthai bara ni kau samo ni uklau wo, chini sahka wo permanent jinis hingkha, being bai siyag ye mo ye tongmani lama no riyagmo kroi mani lama dei yo. Tini dirgho 70 71 bosor por no rajyo wo BJP IPFT sorkar poriborton tipaimo ni yakgu wo BJP ni sabka sath sabka bikas hingmo ni pho no keha phol mai ha se, ebong chini IPFT ni je dabi, chung asol dabi Tipraland, Tipraland ni asol dabi ma khe mani uklau khe tma, chini social economy, chini culture, chini itihas, chini political, ebong chini identity, joto no pai thanngmo ni panda wo se chini IPFT ni chung mul uddesho khe Tipraland ma sai ou. Aste aste chini itihas no chung thanng khe tui samai nai, chini kma ye thanngmo no chung aste aste tipuk ti mai nai, ebong aste aste no din sal ha wo chung ei Tripura ha wo chini chung Sixth Schedule area no base khe ye chini prithok rajyo andolon khemo ni lama pho chung bini saka sophal ong nai takhu rao.